Góðan dag, ég heiti Gunnvör Sigríður Karlsdóttir og kynni námsliðina heilbrigðisgagnafræði við Læknadeild Háskóla Íslands. Heilbrigðisgagnafræði er stutt hagnýtt fagnám á heilbrigðisvísindasviði HÍ sem veitir löggild réttindi til að starfa sem heilbrigðisgagnafræðingur. Nemendur í heilbrigðisgagnafræði öðlast þverfaglega sérþekkingu á skráningu og meðferð heilbrigðisupplýsinga einstaklinga. Mikilvægi þessara námsleiðar liggur ekki síst í því að faglega skráðar og traustar upplýsingar eru ein af undirstöðum þessa starfsemi heilbrigðisstofnana gangi eðlilega og leið eru þær snar þáttur í því að tryggja öryggi og gæði í heilbrigðisþjónustu. Námi í heilbrigðisgagnafræði er alls 90 ECTS einingar og því líkur með diplómaprófi. Bóklegu námskeiðin eru alls 60 einingar og þau eru kennd í fjarkennslu. Verklegu námskeiðin eru alls 30 einingar og þau eru kennd í staðkennslu sem fer fram á heilbrigðisstofnunum á höfuðborgarsvæðinu en einnig úti á landi. Það er hægt að ljúka náminu á þremur misserum, það er að segja einu og hálfu skóla ári, en nemendur sem eru á vinnumarkaði kjósa nú oftast að ljúka því á fimm misserum eða tveimur og hálfu skóla ári. Nám í heilbrigðisgagnafræði er fjölbreytt og það er sett saman á þverfaglegan hátt af námskeiðum í upplýsingafræði og í heilbrigðisvísindum. Það er lögð áhersla á siðfræði starfsins og lagalegt umhverfi þess innan heilbrigðiskerfisins. Heilbrigðisgagnafræði er því góður valkostur fyrir þá sem hafa áhuga á stuttu starfstengdu námi, hafa áhuga á fjölbreyttu og krefjandi starfi innan heilbrigðiskerfisins, hafa áhuga á upplýsinga og skjalastjórnun og er einstaklega góður kostur fyrir þá sem eru nú þegar á vinnumarkaði og kjósa háskólanám sem hægt er að stunda með vinnu. Verkleg námskeið í heilbrigðisgagnafræði eru þrjú talsins og þau fara fram á heilbrigðisstofnunum í Reykjavík og á landsbyðinni eins og ég nefndi áðan. Það er hægt að taka eitt af þessum verklegu námskeiðum í stjórnsýslustofnun innan heilbrigðiskerfisins eða í fyrirtæki sem tengist heilbrigðisþjónustu. Þarna er því nokkurt val að ræða. Heilbrigðisgagnafræðingar eru fagmenntaðir heilbrigðisstarfsmenn sem starfa víða í heilbrigðiskerfinu. Þeir starfa hjá opinberum og einkareknum heilbrigðisstofnunum og fyrirtækjum við mjög fjölbreytt verkefni, svo sem umsýslu með sjúkraskrá, aðkomu að vísindarannsóknum og þeir starfa víða einnig við kerfisumsjón. Þá starfa þeir hjá lyfjafyrirtækjum og einnig hjá stjórnsýslustofnunum á sviði heilbrigðisstofnunum. Smála, svo sem til dæmis hjá embætti landlæknis. Almenn inntökuskilyrði í heilbrigðisgagnafræði eru stúdentspróf eða sambærileg menntun. Það er hægt að veita undanþágu frá stúdentsprófi, samanber reglur fyrir Háskóla Íslands nr. 569 frá 2009, 47. grein. Þeir heilbrigðisgagnafræðingar sem höfðu öðlast starfsleyfi fyrir gildistöku reglugerðar heilbrigðisgagnafræðinga númer 640 frá 2019 fá 72 STS einingar metnar og þurfa því einungis að skila 18 einingum. Ef það kemur til fjöldatakmarkana, njóta umsækjendur með stúdentspróf forgangs ásamt þeim sem hafa starfsreynslu innan heilbrigðiskerfisins. Það hefur þó ekki enn komið til slíkra fjöldatakmarkana. En hugsanlegar fjöldatakmarkanir miða að því að tryggja öllum nemendum verklega þjálfun. Það er sem sé aðstæðan til að bjóða fram verkleg námspláss sem stýra fjölda þeirra nemenda sem eru teknir inn á hverju ári.
Spurningum varðandi námið hægt að beina til verkefnisstjóra námsleiðarinnar á netfangið gunvor@hi.is og verkefnisstjóri Gunvör S. Karlsdóttir. Ég hvet áhuga sama til að kynna sér námsleiðina nánar á heimasíðu námsins og vefslóðin hi.is/heilbrigðisgagnafræði. Það einnig hægt að hafa samband við skrifstofu læknadeildar á fjórðu hæði í Læknagarði, Vatnsmýravegi 16 í 101 í Reykjavík. Síminn þar 525 48 81 og netfangið medisin@hi.is. Það opið á skrifstofunni alla virka daga 10-16 og heimasíða læknadeildar hi.is/læknadeild. Það sótt námið á heimasíðu háskólans á hi.is og umsóknarfresturinn til 5. júní. Nám í heilbrigðisgagnafræði hagnýtt, það stutt og áhugavert og heilbrigðisgagnafræðingar gegna lykilhlutverki í öflun, skráningu og vistun heilbrigðisgagnafræðinga. Ég þakka fyrir áheyrnina.